Ja Tord, hän tangossi Kuehva rokiat. Hona vastaan koti. Kuehva pen. Mäin perui drosodan ja shed grifio na urtin i wylio. Yr ornes braw, Brwngsela newydd a Bechgyn Cymru. Richard Jones o Gorwen. A Gwion Evans o Dan Sanan yn cynrychioli Cymru. Pen campwr y byd, Johnny Kirkpatrick. A dal i'w record y byd Roland Smith yn cynrychioli'r Cywys. A mae'n agos rhwng 2, 3, 4 a 5. Ond y Cymro, Gwion y Llew Evans, bos i bell ar lain tro yma. Ar un 4 ar 10 oen. Ond Roland Smith i fewn a fo. Am i 15 oen. O, bobl fech, mae'n agos. A mae Johnny Kirkpatrick yn y canol, da ni'n gweld o. Yn y canol yma. Mae o allan. Mae'n mynd yn gyflymach, ac yn gyflymach, ac yn gyflymach. Drychwch ar efo neidio fan i'r gwddw yna. Fel David Fagan nes dalwm. Ond Gwion Evans i'r gosadrif. Fo'n dal i arwen y ffordd. Y Cymro yn dangos i'r Cywys. 5 oen ar ôl yn y gorlan. Drychwch ar Gwion Evans. Fo'n cario'r bander i Gymru ac yn cario'r oen allan. Gwion Evans, y bol na ffwrdd. Cyn i fi agor yn ach i fyny'r gwddw, cyn i fi gael cyfle i ddeud i'n byd. Gwion Evans i bell ymlaen, ond Roland Smith. Mae o newydd dorri'r record y byd. Am greifio 644 o ddefed mewn 9 awr. Dim ond i chi'n diwetha. A mae'n edrych yn ffres fel DC. Gwion Evans yn dal ar y blaen, ond pwy sy'n mynd i ochr ymlaen? Oen 16 yn diflannu i'r cefn. Ac allan o, efo oen 17. Mae'n rhaid i fod mynd am 9 munud a 40 eiliad. 17 o wyn wedi ei gnifio. Amser gwirion o gyflym. Pwy sy'n fan hyn? Johnny Kirkpatrick di hwn, pen campwr y byd. Cadwch lygad arno fo. Bydd am yn bell ohoni. Mae'n dal fyny efo'r Bechgyn. Mae'n agos. Johnny Kirkpatrick, mae o reit yna efo'r tro yma. Drwch ar y... O, Gwion Evans yn dal. Ffindio chweched geir. Ond Roland Smith mewn gyntad yma. Gwion Evans, reit yna efo fo. A Johnny Kirkpatrick, Richard Jones, oen ar ei holi. Ond drwch ar y safon efo Richard Jones. Mae o'n cadw'r safon hyd y diwedd. Pwy sy'n bell ymlaen tra yma, Johnny Kirkpatrick. Sgipa 9 i fod i'r gwddw. Yn slych fel samon gwryw. Dyma fo'n mynd lawr ar y stodiau hirion. Johnny Kirkpatrick, camu drosodd. Troi am adre, crynhau'r boch. Siafiad i'r oen, ac i ffwr â fo. Lawr yr ochr ola. Reit efo Gwion Evans tra yma. Pwy sy'n bell ymlaen? Mod i pasio Gwion Evans, i mewn â Gwion Evans, ond Roland Smith i'r gosa ato ni. O, sy'n bell ymlaen tro yma, a llydd Gwion Evans. Da, o, mawredd mawr os o'ch hynna. Dwy ac i fyny'r gwddw. Stan 5, Gwion, yn mynd yn gerddeiriog yn un ar 5. Drychwch ar hyn. Gobeithio fo chi'n gwerthfarogi hyn. A'r dorm yn mynd yn wasgo. Tedon a Gwion, dal i fynd, un ar ôl yn y gorlan, a sydd o ddal, Roland Smith. Tedon a Gwion, mor i pasio Johnny Kane, ond Roland Smith, y Kiwi, sy'n dal i arwen y ffordd, ond drychwch ar Gwion Evans yn dod nôl. Mae'n agos Roland Smith ar ystodiau hirion. Gwion Evans yn troi am adre hefyd. Pwy sy'n mynd i orffen gynta, y Kiwi a'r Cymro, benden a'i gilydd, ar 2 a 5. Pwysio'r Kiwi yn gorffen 1, 2, 3, dim ond 4 eiliad. Dim i Gwion y Llew Evans o Lansanan wasgu'r botwm goch. O, bobl fach, dwi wedi colli'n llais. 2 ar ôl, ond efo'n agos ofnadwy.